King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka mu rin. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanakul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu. Ban ing panibalan mitmung katuliran ing balen mu, at ing kalulung memalen mu king alang pamabiran. Bapu ya sana ing dakal king ligaya na. Panaun na patuing sara ing katuliran, ing laganap a kapayapan, anggang king mayalaya ing bulan. O pangutut ning bale ning Israel, kalapang ye ning kautusan kang Moises king Sinai, datang na ka, iligtas mu kami king kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ngeni anti keti pangakapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Maria ing ima na, makatau neng pakiasawa kang Jose. Dapot bayu ra ing miyabe, linto yang milamnan na i Maria king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose ing asawa na, paglasang tau yang banal, at e ne buring misalbag a kamarinayan king arapan ding tau. Tinari na king lub na ing gawan ya nang yamung lihim. Ikua na nang ayali king lub na ing daptan a iti, inyang ing anghel ning Ginu pepakit na kaya king metung a paninap at ngana, Jose, anak nang David, e ka tatakut tanggap kang Maria antimong asawa mu, uling ing anak a dalalan na king atyan na, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika palagyuan meng Jesus. Pablasang ya ing mangabus karing kabalen na karing kasalanan da. Iting sabla, mepalyari ban matupad itang sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta. Ing Birhen, ipangagli ne at ibait ing metung a anak a lalaki, at ausan deng Emmanuel, ngana wari, ing Dios makasaup ya busal tamu. Inyang migis ya i Jose, tiparan na itang inutus na kaya ning anghel ning Ginu. Tinggap ne't inuli king bale na ing asawa na. At i Maria, istaman e la pa misiping antimong miasawa ilang aduang Jose, beit ne ing metung a anak a lalaki. At Jesus ing lagyung binie nang Jose king anak. Iti ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. O Ginung Dios, saupan mu kaming mibukluran antimong metung mung pamilya, lalam ning pangayupa mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kambe ning sablang koro ring anghel ning banua, gagalit kami king ligaya, alang tuknang ngaming pupuri. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. King kapamilatan nang bie na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu, mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, kalugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasapulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. E mu la sana pabalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ding banal a kabuluan mu, at pamayapan ampon pisanmetung me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ipakit tamu ngeni king kakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ibus me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mantabe sana kapilan man ing pakalulu mu kekaming mitipun arapan ning banal a altar mu, ba kaming makapagsadya king matampang pamagmasusi king daratang nang fiesta ning kaligtasan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, Bulacan, o kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapagdalan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapangatula karing maliligalik, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan ku pung Bibtung pakalulu. Ini yang pepakit karing grotto ning Lourdes, kaya tula me kaya mangsuking santuario. Ibat karin mayawat mu la ing kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman kalat pagkatawan. Inya lalapit kung Bibtung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kaya aduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo mapapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at Adi, 10 tamu na, eh. Ha? Thank you. Sound, sound, sound. Sound, sound check. Sound, sound check. Nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Yan mo? Alam? Boom. Check, check. Nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na Hari ng mundo. Isang regalo sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na Hari ng mundo. Sound, sound. Sound, sound, sound check, sound check. Extension. Kasalanan, Kasalanan.